Janji yo sabana janji kapi. Kama lah si Bro ko nyo. Tando tangan lah batal-batal se ko. Pas ko tiko, ko lah abih bali rokok ko, baco ngomong nanti urang. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Iko jan tiko ah. Onde. Lain lamo, Bro. Ah, macam mana lah, cek, Bro? Awak dak pakai masker tu, no? Kalau gurung iso bali tadi mah. Palo lah indak. Piti pas kuat kuah. Alah, abih je bali rokok. Ado bali bareh. Ah, urang ko yang bareh ni batal. Apo caro, Bro? Itu bahaya. PPKM ko. Oh, PPKM tu rancak tu mah. Pekerja seni, pemusik, kasado menderita. Itu arti dia. Iyo, pekerja seni, pemusik, kasado menderita. Samo lo cari di Facebook macam-macam arti dia urang. Kan itulah. Ado nan mangecek kapan kita bahagia kan? Ha. Kapan kita menderita? Kini nak menderita lah, dah tunggu ni dah tak nak gua. Ayo. Ayo lah, talangan ni, Bro, saketek ko yo. Ayo lah, kalau ni samo makan buah simalakamo mah. Kalau tibo di lagu mah, lagu Betharia Sonata. Ya. Dibaok tagak salah. Ha. Dibaok duduak bedo. Anu, yang soal lain samo tu, eh. Kalau tu itu tu, Bro. Kapacang jam 2 malam kan. Lagi jam 11. Ndak sajam jaraknyo, 60 detik nyo. Eh, 60 minik. Anu telepon baliak. Apo dah? Ndak jadi awak raya, ndak dapek izin dari Pak Lurah, dari Pak Camat tu, ceh. Ah, ndak bisa ni, paskot ilang. Di ma-ma mo, ceh. Minta liak. Ni minta piti ko lagi bali ko bareh. Baco dulu ni. Ado lagi panjang ka Palembang ko cek surang kan? Yo. Inyo kan rolling satu mah. Aku penyanyi 50 banda, pemain keyboard 200 ko. Itu tigo setengah. Ndak, ndak Om tarang model tu. Yang mambatalan acara ko ndak awak ado PPKM. Ha, kacuali kalau awak batalan, yo minta DP, ndak awak ado. Ih, sajam sabanta ko ndak masuak di aka tu. Jam 11 nyo telepon, Dil. Nyo anta paskot 750 ribu. Nyo cenjak rogi awak kan dari jam 10 pagi sampai urang ka magrib baranti. Nyo agi 2 ribu. Kok nyo kuah je. Ah, cewek duo, manga duo, tigo ni lagi je. Iyo. Kok 2 ribu nak kurang no. Iyo. Tu lagi kok sorang, pamain keyboard awak agi. Iyo. 150, kan nyo ni tigo satangah keyboard. Iyo. Penyanyi duo satangah benang. Kalau nyo luar daerah tu, tahu mah merah salai, hijau salai kan. Iyo, iyo. Kalau Padang kota tu mah. Ah, nyo penyanyi rekaman sajo, ah. Jadi lah banyak apo Om kini ko? Batal-batal acara. Lah banyak kato tu. Sampai ka bulan Saban ni lah batal sajo ko mah. Kan nyo dipapanjang PPKM ko mah. Kalau ndak tu batal sajo apo lai tu. Panjang ko, eh. Panjang sampai bulan Saban ni. Kalau pendek di kos teh. Pendek sini. Ko nyo 3 senti kan. Samo pisang lah. Nan tukang syuting patang nyo mamanya lo ka awak. Ha. Lah awak janjian di bulan 10. Tukang syuting ko mah, lagi DP syuting. Yo. Ha. Nyo mintak lo cek lai kan. Alun tantu alek ko lai tu cek. Ha. Tapi lah pasti, yo lah pasti nyo kecek urang tu. Tapi nyo baralek ko lah ka batal ko cek. Yo, yo. Ha, kini ba piti paskot ko cek nan kecek lai. Kalau tabali bareh, gaji 5.000 sajo lai cek. Oh. Cubo lai. Iyolah, paniang lah, nak tahu. Nah, paniang, orgen dulu, Bang. Orgen lah kini tingga duo satangah nyo. Duo satangah baa lo ka pinjua mah. Nyo kan tigo set dulu. Ah, iyo, iyo. Ah, jadi dek PPKM ko nak jalan lai, ah, basuo-suo je nan ciek ko bajua tingga satangah lai. Ah, oh, nan low jo mid nyo speaker lah bajua jo power lai. Tingga monitor jo keyboard tu lai. Orgen bajua? Alun lai. Ya, kalau dipapanjang ko tajua se lah lai mah, jo sarawa tingga jo kotok tingga lai nyo. Lamo lah maduak ah, ka apo lai ka instansi ko mah. Maduak lai. Iyo, tapi balai, tapi pandemi. Indak, oh, maduak ka instansi lai. Iyo. Instansi apo tu? Ndak tahu instansi. Lai. Tapi pangajuan abak-abak awak tu, ah. Tu, kalau maduak ka pisang, awak mau. Ko lah sajak tadi ko, Bang. Sajak tadi ko, Bang. Sajak tadi ko dikuti-kuti ko. Tandan habih dah, Om, ya. Manga ka tandan lai? Jo urek-urek ko dah habih kini ko, Bang. Jo urek-urek ko, Bang. Lai paham, bro, kini ko pai jo awak. Kama pai? Instansi. Kama instansi? Salah. Eh, pisang tu jan kasinan tu kamari, ah. Iyo deh. Kau nak jualan makan apa? PPKM tadi salah masuk, eh. Oh, ya. Dia instansi, instansi. Kecuali isolasi tadi mah. Instansi. Oh, instansi. Jadi awak kumpul preman ko seluruh nan punyo orgen, pokoknyo bidang seni lah. Iyo, iyo. Kito ambil perwakilan ciek surang. Iyo, iyo, iyo. Kalau di Padang ko lah salah awak 570 orgen. Bara? 570 eksis. Wih, mandeh banyak tu. Kito ambil ciek surang perwakilan. Ciek surang? Kito masuak beko ka instansi. Ha. Rumah Abah Gonjong, Ha. rumah Ketek, rumah Gajah, sampai rumah Menurun. Woi. Iyo, awak ambil. Ndak bakara-kara deh, Bos. Awak buek surek, ya kan? Iyo, iyo, iyo. Iyo. Eh, kau nak wala-wala lo. Awak minta surek namonyo surek hibah. Oh, gitu. Yo. Baso awak. Ndak makan lai. Yo. Baco lai. Baa solusinyo? Iyo, beko kan dari instansi ko tadi nyo buek lah surek beko ka pusat. Yo. Nan surek nan namonyo bantuan sos, sos, sos. Bansos. Ha, iyo. Ya, ya. Bansos. Bansos tu. Yo, malu tu lah gaek-gaek ko kata. Iyo, iyo. Yo, kini istilah banyak, oh. Banyak, sos, sos. Bansos, sos, eh. Yo. Pokoknyo sos lah, Kak, eh. Pokoknyo nan kecek menteri tu mah. Kalau nan alun dapek, kirim surek. Bila perlu WA, kito WA beko. Kau lah WA? Kito WA beko, ibu menteri tu. Oh, ibu atau pak ini ko? Eh, pak, siapa itu? Wih, elok ibu tu. Elok namonyo ko, nan ruponyo pakai S tu mah namo, eh. Pakai S. Iyo, pakai S. Apa kira-kira? Iyo. Berarti kalau pakai S tu, es cindu lah. Ya, pokoknyo pakai S namo, eh. Oh, ah, giko lah. Ah, bro, ambo agiah tugas, ciek. Ah, tugas tu. Barisuak, bro, kumpuan urang ko perwakilan, ciek. Ah, masing-masing, apo yo? Yo, masing-masing tim ko tadi, nak ujian tadi 570 ko, perwakilan, ciek. Kito buek surek namonyo surek kuasa hibah. Yo. Kito minta bantuan tu. Ko makan lah. Iyo, pado pisang tu, nak makan standar abih lah. Alah, banyak ko cetong sana. Tapi 30 lah. Standar abih dia. Ko rokok bisa dibuang. Iyo. Ah, paket sekolah anak, ado ko ko. Iyo, beko sabuik jo. Nah. Ndak ado nan ka dimakan lai doh, Pak. Kuah pisang se biaso kami makan pisang lapau ciek duo nyo. Kalau standar abih lah, yo. Nan ka dimakan ado lai, yo. Lah, samo kami tu baru. Jadi, kito buek beko surek namonyo surek hibah. Iyo. Tando tangan. Kami menderita sakali, tolong diganti bansos. Iyo. Daripado rugi. Ndak, bukan menderita, cuman untuak ekonomi awak dek ndak jalan lai. Makasuiknyo, dek PPKM ko orgen ndak dibatasi. Ado yang dilarang di zona merah kan? Yo. Nah, ini samo lampu simpang empat, merah, hijau, kuning, kelabu mah. Iyo. Merah ko mah. Ah, jadi, bah, lah setuju tadi tu. Setuju lah, Wak, yo. Ah, jadi besok, bro, mulai dari jam 6 pagi, siap sumbayang subuah, sumbayang dulu. Sumbayang subuah wajib ko mah. Jan lupo bazikir, Al-Fatihah awak, supayo dipermudahkan lancaran awak beko ka instansi tadi mah. Iyo. Minta tando tangan preman tu, cek surang, kalau nyo maleh pai, agiah tando perwakilan, foto. Ah, iyo. Ah, iyo, tadi tando tangan. Buek grup cek nah, grup WA nah. Grup namonyo Menderita. Ah, oke. Menderita, yo. Yo, aku ko panjang-panjang nan tak rancak lah, bro. Iyo. Jadi, kito papendek sajo lai. Grup Menderita. Iyo, bisuak di ma den tunggu? Di apo lah? Om, biasonyo di ma apo ko? Awak tantu rumah Pak Gonjong bisuak. Ah, jadi. Ah, deh. Itu sajo lah, deh. Ah, jam bara awak batamu bisuak? Jam bara Om bisa? Tapi kalau bajanji ko capek waktu, ado nak. Iyolah. Awak malah samo jo urang-urang ko, janji-janji ko dak realisasi ane doh. Ah, beko dapek jam tu A1 tu beko, kami, oh, nyo mutak A1 beko mah. Iyo. Alah tu ka satangah jam, ah, beko kito mintak surek hibah, tu ko pulang lah bacik lai. Iyo. Ah, itu tu. Nan awak baduo tatap salamaik. Beko dimintak piti agak 2000 ko, 1000 surang awak lah. Anak preman ko tu manusuak jo. Nan awak tantu jo. Iyo, nah. Beko tahu je beko tu balo. Indak. Ketua ko, cek. Indak, beko di WA lah nyo. Begitu. A1 ko. Ah, tolong kami 2000 ko, aku paralu bana tu. Ko rumah lah mani ko. Batu je dah boleh lai. Ah, ado setuju? Ah, kalau setuju bisuak. Ah, jam 2 ni. Ayo. Oke. Iyo, ha? Jadi, jadi. Nan iko jan sampai tabuka, ah. Jadi, jadi. Ah, tu lah suok tu ni. Iyo. Ni. Lah, assalamualaikum, ah. Ah, waalaikumsalam, kama mulai? Ambo tantu lah dibuek lo, cacat nan kota. Ah, asuansu buek apo lai? Itu planning, eh. Oh, payo mulai. Ya, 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 pulang lalu. Payo mulai lah. Alah, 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 alah. Tunggu, tunggu. Tapi om nan pai tu, om nan kalua, mangalo, ndak, masalah ambo kan bobek tu, aponyo kan, keceknyo, pekerja seni menderita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nan 2000 jan sampai tahu preman lah. Ah, 1000 surang, Pak. Ah, masker. Assalamualaikum, bro. Waalaikumsalam, Om. Hai. Masker jan lupo, Om. Ah, ndak, ndak, ndak. Ah, lai, lai, disakui-sakui. Aduh. Taniang aneh.